Абон нӕ республикӕйы аивадуарзджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс сты Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы симфонион оркестры ацы сезоны фӕстаг концертӕй. Арӕзт ӕрцыд паддзахадон филармонийы. Галуаны къух бакӕнӕн нал уыд. Аивадон изӕры азӕлдысты романтизмы фӕстаг ӕнусы композитор немыцаг экспрессионизмы ирддӕр минӕвар Рихард Штраусы уацмыстӕ. Се хсӕн Габоимӕ концерт оркестримӕ, симфонион поэмӕ «Смерть и просветление» ӕмӕ сопранойӕн оркестримӕ фыст цыппар фӕстаг зарӕджы. Концерт амыдта Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист, дирижер Гугкаты Зауырбег. Равдысты солисттӕ та уыдысты дыууӕйӕ. Габойл цагъта Вячеслав Карташов, заргӕ та концерты дыккаг хай акодта ӕппӕтадӕмон ӕркастыты лауреат, Мариинаг театры ӕрыгон оперон зарӕггӕнджыты академийы солисткӕ Мария Баянкина. Ирон аивадуарзджытӕ йӕ хорз зонынц. Сарӕзта ӕвӕджиауы сурӕттӕ опереттӕ Тамара и Давид Сослан, Агриппина, Евгений Онегин ӕмӕ Аидӕйы. Мария Баянкина у уарзон зарӕггӕнӕг ирон адӕмӕн. Иумӕ дыууӕ хатты нӕ архайдта нӕ республикӕйы концертты. Уӕдӕ йӕ адӕм фестивальтӕ «В гостях у Ларисы Гергиевой» ӕмӕ Мариинский Владикавказӕй дӕр хорз бахъуыды кодтой. Солисткӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы концертон сезон Цӕгат Ирыстоны рауад тынг ӕнтыстджын ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Я очень люблю Владикавказского. Тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ дзӕуджыхъӕуккаг аивадуарзджытӕ. Ацы сезон нын рауад тынг бӕркадджын. Ӕрбаластам тынг бирӕ алыхуызон концерттӕ. Сӕ программӕ дӕр уыд алывӕрсыг. Арӕхдӕр архайдтам вокалон сфӕлдыстады, адӕм сӕ цӕст кӕуыл ӕрӕвӕрдтаиккой, ӕрмӕстдӕр ахӕм уацмыстӕ исыныл. Фӕлӕ абон та нӕ сезоны кӕронбӕттӕн сфӕнд кодтам Штраусы фӕстаг цыппар зарӕгӕй фӕуын. Ныффыста сӕ йӕ царды кӕронбӕттӕны. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыдонӕй йӕ бонтӕн хатдзӕгтӕ скодта.